Belai kheno kha sranglaijak, kha tongthoklaijak. Kwdwkma sal romwi samung tanglaimani yagulo dophani bagwi sak bedugwi media ni samung tangnairok tini belai kheno tongthogo. Tamni hwnba Khumulwng Press Club ni yak thakya samung bwtang tangmani bagwi kwdwkma salni yagulo tini state government ni approve manjak Khumulwng Press Club no ADC haphang bo haino 10 gonda jaga allotment ni no objection certificate yapharwi rwkha. Obono karwibo kwbangma documents rok collection khlaiwi nangmani jai jai khe dati dati no Khumulwng Press Club ni mungwi dolil ongkhornani bagwi tini Jirania SDM ni yago yaphar laikha. Tiprasa media o samung tangnairokni bagwi belai kheno bwskangni salo thinango se samung tang tongnai achaisongni bagwi belai kheno hamari wngwi bachawano Khumulwng Press Club. Belai hambai ma rwo ADC haphangno, chwngno Khumulwngni amchaio chini Khumulwng Press Club kwtal tangnani bagwi land allotment khlainani bagwi no objection certificate rwmani bagwi chwng Khumulwng haphang, ADC haphangni bwkhaktwi joto officially samung paimani yagulo land allotment ni bagwi chwng tini chini Khumulwng Press Club ni joto ojomarok ani gana bo Press Club ni President takhuk Rahul Sumai tongo tei TIPA, TBMA ni, abo hai khe Jampuijala Press Club ni joto adongrok, ojomarok, Secretary, President tongbaio. Tini belai khe chini Khumulwng Press Club tei Khumulwng Press Club ni under o joto organization tongnai, joto member tongnai rok bai koktwma kaham. Chwng dakti no Khumulwngo chini Khumulwng Press Club land allotment wngnani thangwi tongwi tongo, aboni bagwi chwng tini SDM ni thani copy rwphaikha. Bini bwkhaktwi obono phirokmung mankha dakti no jeswk mansak, chini Tiprasa media hamkraini bagwi bo obono saktharmung naharwi register khlainani bagwi chini Khumulwng Press Club ni mungwi bo saktharmung naharnai hwnwi. First, I want to thank the government of TTADC. As now we are standing in SDM office of Jirania. We have already got no objection certificate from TTADC government for setting up of Khumulwng Press Club, and already the land have been identified, and we have received the copy also. And today we have come to submit our application to SDM, and the SDM of Jirania has assured that very soon he will be processing the land allotment, and I hope very soon Khumulwng Press Club and for all the Tiprasa media persons of Tripura, we will be getting a land allotment, and soon we'll be building a press club in Khumulwng.